Good morning, jotono no kakataisa mahalaya ni dino jotono no lam shugoani channel lo tei jotoni life no kaham karung thangtong tabusung sini yang Bishramganj train station phaji thangai tongo o jagan ke mahalaya phurung ka asake borok bango mana sosman hayabon chagang basuro ba haino borok bangma phuni simino to o jaga mana awang bangai hanga kotoro ko mukhitoro ongkhoro ngaka singke tabuk sa thangai tong bui phiro kise tong ka baksa engke singke tabuk sa thangai tong bui baksa phiro bai kha sing thangte choida damai thangka les ler kha bui tinda rong ni simi se hemine guri bayu singke choida sa thangai tong na shini di borok bangma I sogina nai hasa borok ase ka bango ba ang asuk post phone jali tis hajakle ya borok bangma ekdom phongo to tebo borok bango tinta chaita de hanga ta to baksa phirok bai khaba borok bangma phano mane asuk bangla ya ta komika kisa sungbo sogina nai tong khata bo nahari gana te ka borok bangma lai tong sungbo sogina nai tong kha te kisi sasa Durga Puja bote emne bhalo gleya sabo Durga Puja niri paikha tei sabo Durga Puja pro berena nai ano comment kai sadi do angle bes bere jaya sak Durga Puja pro rogo bo nogo mang na tongjago haina no gana ginis ma hain kicha haina nayota asa bere jaya no sabo berena nai ano comment kai sadi do crowd देखो borok bangmani kuitong ro phalo ang bangi ro tam ja ro phalo oro ka tam jani khela mo thong ri thong tam jani mo ang lai thup thong ja ba saimi tam jani gori ra khain kap tam 50 টাকা bai 5 ta number ro phu saimi ya fis phiro gina ya ang se go mane tong na mo sangnya ya khela bai fis phiro gina no go fis phiro ka ta no go iko sangka popi ang sangka Hari kaham jago no sab dini mahalaya beraikha anggo beraikha kana ase beraya kita sata borok bangmani video khaina lachu ya so video khaini ya lachu borok ka bang se ga haike kubangm di boro sana musuh honingai birani mangso tei hemani sini yang abo Bishramganj phasingni no mane sung direct Bishramganj tama jagani chore lam phasingni ta chana musuh honi tei hemani samani thola thoka asigya omo hoga ke di boro mane mui toktoi mui songmani ga birani sim sama bai tonya ble mai bo masana ga toktoi mui songre mani ta ani tokti mui ko ready ni thaga ke mai rok sabai ako bai direct norong bai horono malai sine horni mai mi songma jaga wo omo hanga ke horni wak bahan kata kuti songmani ang mai rok sawaya koine thuisinai hanga ke normal tekisa ketal video malai finai hanga good night good morning jotono kaham imang no goi thobai di hanga tata bye bye